Dilolostro YouTube channel la hi le xigodini tshikelela kunupu leyi nga tsariwa leswaku subscribe na xitlokwana u fike kona exigodini xa Mampela hi bombisa ririmi rero. Mayengani the president vanhu va tivurupha vanhu va la ku duma hi ku kandziya mafurha ya movha. Kwalanyana ka masiku ndzhaku hi voni vanhu lava nga kusuhi swinene na xiyimbeleri Mayengani the president, vanhu va ku fana na Hlavu the Gupta, vanhu va ku fana na va Hlayisani Majomela Chauke, vanhu va ku fana na va Tuvituvi spokesperson xa Mayengani, vanhu va ku fana na va Fumi Mafavuka, vanhu va ku fana na va Hlavu Akani BMQ fan va karhi va posta eka xiyenge xa mabulu xa Facebook, va posta xipandzamananga xa vurupha xa murhangaphandla va karhi va kombisa leswaku va hoyozela swinene. Namuntlha hi voni xiyimbeleri Mayengani the president va ri eYunivhesiti ya Joni laha va nga posta va yime emahlweni ka movha ya vona ya vurupha. Se hi vona xiyimbeleri Mayengani the president na vona se va join ntlawa wa tivurupha va lava ku kandziya mafurha, va lava ku tsakisa tinjanganja na vona. Hambiswiritano ha va hoyozela murhangaphandla eka xipandzamananga lexi va nga xi xava xa Golf 7 leswi ku nga mhaka ya kahle swinene. Hi karhi hi nga rivali leswaku ri murhangaphandla i xichudeni xa le Yunivhesiti ya Joni naswona ve le ku tatiseni ka tidyondzo ta vona laha va endlaka tidyondzo ta honors. Leswi ha ta avelana na n'wina eka Dilolostro YouTube channel. Loko mi nga se subscribe eka channel ya hina hi kombela nseketelo wa n'wina. Eka n'wina mi nga subscribe hi ri xandla ehenhla ka xin'wana xandla. Nseketelo wa n'wina hi wu khensa hi tlhela hi vuyelela. La ka Dilolostro YouTube channel hi le xigodini leyi i channel ya n'wina ya ka Gasa. Dilolostro. Ndambavisa maluva.